Shvngbe gaq svng pà mvrá pǿì we pèmènvm chv̀ngmaq dèni tashìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mako dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 35 ciq kèní 37 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesuí noqngø̀m tø̀ng nø vdùngø shvngøtnò dvgvp angmaq svng yadø røtnòe. Dvrá shvrarìé, Kristu nø Dawi ang pvlí pvlaq pè íe wa nø kadø í rvt vrū yà ngà ma. Pòá wani Dawií ni shànshér pvlàcè taqkèní shø̀n yà ngà we nø vkàngpèí ngà vkàngpè svng nà ngø̀nshà rì svng nà hí lv̀mpv̀ngø ngàí màyà lò dv́ngte nà nø ngà vbv̀ngpà yv́ng shìni rúngdv̀ng èwà lòng a lòe wae. Dawií dv́ng Kristu svng vkàngpè tǿ yà ngà. Inì ang nø kadø wa rá ang pvlí pvlaq í ni ma a lòe. Wervtø̀ taq bashà rì nø shaqshaq wa angkà svng tashìe. Mòngkà tashø̀n we gø vrv̀m mvdv̀m taq gvray yv́ng kèní mòngzv̀ròng laq tuq daq.